Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Tentashon Seksual. Kasi tur hende konosé e historia di José i e señora esposa di Potifar. Kasi tur hende ta kòrda kon e muhé aki dia tras dia tabata sedusí José na tentashon seksual. E tabata wak José ku deseo i tabata bis'é, Drumi ku mi. Pero awe, Dios ke pa bo meditá den e buki di Génesis kapítulo 39, versíkulonan nuebe i dies. No tin ningun hende mas haltu den e kas aki ku ami, i e no a ninga mi nada sino abo so, pasobra abo ta su esposa. Kon anto mi por hasi e maldat grandi aki i peka kontra Dios? I a sosodé ku ounke ku e tabata papia ku Hosé dia tras dia, Hosé no tabata skuch'é pa drumi kuné ni pa ta serka dje. Apresiado amigu i amiga, Hosé a bisa nò pa tentashon seksual. Hosé a kore limpi bai i a laga piká. Hosé a skohe pa no hasi un maldat asina grandi i peka kontra di su Dios. Disidí awe pa bisa nò na pornografia. Skohe awor aki mes pa paga e kòmpiuter ei. Pidi Dios pa duna bo forsa pa tira e dvd ei afó. Baha for di e outo ei i kore bai laga kòrtamentu di orea. Sali for di e ofisina ei i no kai mas den tentashon seksual. Blòkia e persona ei for di bo kontaktonan ku ta riba bo telefòn. Tira e revista ei afó i kore duru pa bo salba bo bida. Ku Dios por duna bo forsa awe segun ku bo ta skohe pa bisa nò na tentashon seksual. Un dia bendishoná.